Dere, zo je mać na Bože ši w kore sobu spiewała. Mysli Jakub na dompuču, nitko je weselša. Ryči z ludźmi, a oni z nej. Mez sobu se šice, žonovano hody pšeja. Je tak zima, zo snie piska, wiele snieja je so za čas Božej nocy najšło. Spiče strowi, so susodzi rožonuja. Smietaj skrótka jeszcze raz w dobrestwie na hodone dare poladneć, predahać dołoża będziemy. Prawie mać gdzieś co mal domoj przyszedci na dworze. Ciemnota ich obdawa. Jenoż prúj miesačka na kežine dure padaja. W płowym świetle doladaja se nadobo przed durjemi niečo wulkeho. Študa je nam tole staju, Jakub šun rozbudzeny zakrzyknie. Matco niebnie, a niczo nie odmówi. To je wulki ciężki pakiet, Jakubuwa sotra zadziwana była. Boże dziecko je tola hižo pola nas pobyło. Štuha je nam jeszcze tunle pakiet przynies. Na pakiecie je adresa swojby napisana. Nic pak mieno odposłaria. Jakub pakiet zbienie, a mać z czepotacji ruku duruje wotanknie. Holčec ma swoju lubu nuzu, karton dojstwy donieść, a nabli dostać. Sotra kwata po nožice a daje mačeri, kotra spiešne bančik rozcija a paket vočini. Všelake spisane hodovný papír, zawobalene pakčiki w nim leža. Jedrko, jakie krasne dary, so mać przy skedźbym wubaleniu z riane, czerwone, żółte a rożote papiery dziwa. Jakubowa sotra papieru nidom porjadno romadže składže, so bych ju znowa wužiwać muli. Jednu wiec po drugiej mać skedźbliwie nabli dostaja. Kakao, szokoladu, apelsiny, buniacykowy, też małe rajki, kajszkoniki, a klanku, hubnu harmoniku, placki, rukajce, nohajce, wulke womiane rubiško, čopwu spodniu drastu, a smykacze. Szo ze zapada. Pakety připołożena je riana, pisana hodowna karta z čišćanym pismom, żonowane zbożowne a nady pełne hody. Ale żadne podpismo. Szkoda, zo nie wiemy komu mamy so za to dziakować, prawi mać. Nie może slzy dlje podusyć. Niech tu na nas myśli. Wuboko wo nas zdychnie, a dzieci przy tym krucie k sebi stwoci. Nitko pak będziemy dołoża. Boże je wiadomieć ma, tola Jakub doło wusnyć nie może.